E video no poilla no puro no borok kuno nya besalai kok salai tongmani nukjago tani borok kune kok salai tongka besawe himan hingke jela bono propose khayan baganya ungkologo khumnawi nyai saragya angui tongka sana nayo saragya hake ungkologo nawi nya hakene saya angui tongo bo burunya hake burike sinan musuk jangman bagoi tamno sanai sari hinui nyai angui tongka Lastik ang kangken buase kiri tutu nyawa asa direct finally sungere ka burunya direct I love you hinui nyai khomuya phawoi Tama hamzang moro bola cine ni, nukar kajian itu sim sana menang wah. Hakan bok kumrunya burinya direct propose kai kai kan buri lasi jagonya bono lamakan roko bunyu kan besar hinenya bono tisa kasugi tongman no. Ajarawan sela saka hamzang ma kuno bunyu nugunya lasi jangne ko ya ane hamzang ma kubui hanjarang ke bono lasi ya nungtang anu gur kosi sari hinenya bo burinya direct sungka. Ajarawa buri bo tai ta meni sasi nai hake mo sana dong ka hake saya dong ka bon bukuk tu nyok khanai nale ya nungke so. Sing mundur kaki pelenya. Tam no kong ina masuk kodat ce. Hari ane ama babu keroi, ang bui heke hohondo ke kaji gue meya, rangkusa bu keroi, papa mundur kaji kim naik tini nang hamzang kangke. Jela burunya saka nungana hamza kangke himni tang nu mondiro thangunyai kaijak palenya hininyai saka ajaro buri chalana saka angnong borno sana hai hamza kangkle thangunyai hai kaijak muya ni saka ajaro no chalabo bute burunya sagoka angni nong borno hamza angnono se hamza kangke himni mondiro thangunyai tamun kaijak palenya hininyai jela burunya saka aban baganya burita yoglia man ma thangsina han baganya borok mondiro thangunyai kaijak paleka kunoi Wah mas kol kacang lah tam sana kise. Tam santo kaji peken chata. Aku kau itu nih jenis sele, risiko kaji. Hakene bora kajak paine nogo phaima pore no bon ama kol khai rakha burinye am pore burinyi bon ama kol khaima pore buri kok saka buri kok sama pore hengene bon burinyi buma bono kutukha mobile nungte an bseya nogota phaidi rohenne kutukha Hakene kutuk jangman bagane bsai bono sungka tama hininya hingka hininya sungka bsai bihingna ar pore bihik saka nogotai ta phadi ani bsai rok hininya kutukha hininya sao ar pore bsai bono bihingna kahamke saunya bujogi tonka abo borok ta khani pulia ni bagane borok kutugo ala borok hani bsa sung nukha hingke abo borok hani hami matha na amna tawana di abo borok hani ma hamna hininya bihingna bujoginya borok kahamke no tonglaikha Kau ni. Borok kuni mataya thangunya kaijagui phaileman pore tani dino hangkeno borok hakena no ekdom borok ni laibo happy ke tongkha borok khanai rok jono waisa thunglayo tai borok mai rok jono waisa ke tugui chalayo hakena no borok kunu happy ke tai ador khlainai tonglaikha kaisa ni kaisa ador khaine borok tonglaikha kaijara ong ya karunyai borok ni life hakena ekdom happy ke ongui tongmani Enggak. Tak kau bisa sih. Mora, halo kutunggo. Iko 2023 tongmani 2024 pheka tak 2024 ni salo hangke borong ni je big bsani mari tamo nukja khangke naidi mai khuri di hingke bo khuran chaya iba hai mui song ni hingke bo songan chaya rokai mang toka ajara hingke na tak big bsa ekdom jogra nanglaikha fast hingle ekdom kikirong ki salagi salai mane hoyong leka tak kasamo hingke jani jahai kere daily kongmang bang leka borok kaisa ni kaisa kok gothok lailia molmang nai ninya bsai kutuka hapan bsai kongno kuno chikhana lia boni bihi Puilla khogi phaile pura sing borok kahamke tongka yang tak 2024 phaimani hoite hingle borok nukungo kaijamang Ya aku barang kok sepan kerja tak tam sekalian dalam sa. Tam kain tongsa, kenapa pajini tebenggo? Borok ongka hijang ni bank phale mani bank bondo an bag borok kaisa jaga asugui tongkha ajarawon tai yango tai khorong ni hijang ni rok phaleka borok bank bondo ong jagoi a jaga phaimani hike borok nugui sini lai kha borok mare mara age pura ong lai ja an bag borok nugui sini lai kokra salaika kor salanya borok ekdom happy ke nai yag rok ekdom chibai ri khiblaika ajaron borok mokol chitra bai kaisa nai khiblaika hike bon buri bai bo henchir kha bon buri bo henchir kha amon bag borok ajaga ekdom mokol kaisa connection ong thakata boni bai bo aba haike hakana borok ajaga sini lai nai bong nogo kasar kha bong nogo hindi hini nai kaisa nograi bong no tholka amon bag borok kaisa borok nogo thangui nai nograi chalai man pore hingke tam ong amno no buskang thanguino sasina no Kan umang Jenny nogo nograi tipika
nog ni nok phang boni burunyo direct mami songi chi hinai sairi rekha hingke boni yano chuang nungkan chakang ke boni yarbo apro chuang nung ya hinai sairi rekha abon baganya ni boni yano bo boni buri baksa mami songi chi hinai dagi rekha hingke ajaro boni mare no sungman bon mare hingke nungu hingke bon mare bai ke gothok ka hinai borok yak henchi khiblai gukha a jaga borok chibai khiblai gukha ar hake roma nuginya borok ekdom mokol chitera ba ekdom connection ongkha a jaga o hingke chung mare bai ari sasung nunglai no mai chanan chikang norok songlai chori chung mare bai ari sasung nunglai nyai chungbo mai chanan ni phaya no hinai borok no saka amon bago hingke borok kunibo mami songa ni thanglai ka hingke borok bo nunglai sinai hinai nunglaian baganya borok achuklai kha Yango bo boni besai bai boni bihik yango mami songlayo ayango bo boni besai bai boni bihik direct suang nunglainya ekdom happy yango borok kuni happy munilaijak ayango borok kuni happy ase salai nunglai borok bo munilaijak hingga tai tama sachinai iboni norok kahini nu khanai no wanchangma khana buma hai jaita kahini mare ning ya hani bongna ponjana ya nangka kon ke puta pam nagi rang musana jakli ba Yango horo thupro hingke yang buaisa digi nahanjak a nahanjak tutu thumani hingke boni yarno mangsi bo muito mani tongsiro a mami songlai tutu bora kok salai ekdom happy onglai man nosi bo muito mani tongsiro boni yarno mang muni mani yang busabu yang nahani thujak bua wakikri ke phunugoi yang bo boni mare jukbai yango chuang nungene jarang masalai man nomangsi muito mani ekdom khuji ke ongoi tongsiro yang bibo hai yang busabu hai ke si muito malai tongsiro bora Hore imang numan bagi borok tai tongoi malia yang bo bon burunya tuinya direct parok gurinan thangka yang bo bon burunya tuinya direct parok gurinan thangka hake borok bo je jaga parok thang borok bo a jaga paron thango haipan borok ek parok thang parok borok kisan bagi nuglaya engke chung aba bus kanga thanginya borok tam ong abna chung nailenya yang bo yang bon buribai guri tongo pada yang bo bon buribai guri tongo le ang tai tong male no ini kebang motom sumer ne Yang engke hamjak pano motom suna naimani motom mas hulia direct fiklai rang man jare bo fil jaganya se dia sara ongi tongkha tai kaise yang engke tamongi tongkha engke norong no naidi Mesin sekang no nang kharit lang thang no bairawo nung phe di bang bai thanggo abon borok saimai sin sekang phaba thangna nang ka thangma Yang engke ekdom direct soijak khari thanga ninge borok direct khari thanga ni pelen borok kunu engke direct soijak khari thali sinai engke chung buskang thangi nyai tam ongnai chung kaham ke naile nyai phadi engke chung buskang agulai nyai Boy yang go boni buri ketala tui khana hinai tui nahani famani botol bai ajaro bo bon buri kecamna direct bato phaijak achukjak nuhuni nyai bo direct wache khibi kharka wache direct ekdom markhlana bon buri tai masa ketalna sanan hinai nyai khibi kharka Yango buribu direct pato tai masa boni besaino nugurir ka himi famani ajaro bo bu nugurir nyai che huijaka ege yang huijaka nyai bo tai tama khaisinai besaibo saimaka hanbagin bo phat himi thaka bo phat himi thaka Hingke story sugano paithango bahai na jaka no comment khai